Caan ṭha kan petu kan Pathian min thiang thangṭha seh. Nan dihlak kan Bawipa Jesuh min in nan kut kan tlaih hna. Tuzing ah sunglawimi Pathian bia kan i hrawm ṭhan hna lai. Kan chim lengmangmi kan holh lai, a ṭha zungzalmi kan Pathian a si. A kan dawt lo lio caan a um lo. Zeitik hmanh ah a hngak kar ah kan ten, a kan philh bal lo. Kan nunnak sersiam a kan duh pengtu kan Pathian a si. Nangmah nih thluachuah don na duhnak hnakin thluachuah pek aan duh deuhtu Pathian a si. Nangmah nih dam na duhnak hnakin na dam aan duhtu Pathian a si. Nangmah nih nai lawmh ding i na tuakmi zat hnakin lawmhnak nganpi pek aan duhtu hi Pathian a si. Nangmah nih cuticun sining law na timi hna khi a ṭha lengmang i khua a kan ruahpiaktu kan Pathian a si. A si tu zing zongah Pathian biathiang kan dihlak kan i hrawm awk caah ka duhmi Pathian nih a kan tinhpiakmi hmun paruk ti hi biatlang ka tar lai i Pathian nih a kan tinhpiakmi hmun paruk cucu zei bantuk minung caah dah a tin tiah cun ruahchannak a nei ti lomi a bei a dong cangmi hna ca i luatnak dingah Bawipa nih a tinhmi hmun paruk a si. Mah cucu kan tlangtar a si lai i duhsah tein kan vun zoh lai. Ka rel colh lai Bible. Joshua a ngan pakulnak relnak pasarihnak khan ka rel lai. Joshua a ngan pakul relnak pasarih kan Bible rak kau cio hna usih law. Cucaah Naphtali tlangram i Galilee ram chungah Kedet le Ephraim tlangram ah Sikem le Judah tlangram ah Kiriath Arba cucu Hebron cu an thim hna. Cun Jericho nichuahlei Jordan tiva ral ah Reuben phun chungin tlanghrawn ram ramlak i a ummi Bezer le Gad phun chungin Gilead i a ummi Ramoth le Manasseh phun chungin Bashan i a ummi Golan kha an thim hna. Mah khua hna i Israel mi vialte le an lak i khual a pemmi hna caah tinhmi an si. Zeitintiah timhcianak um loin mi a thatmi paoh nih khika ah an zaam i mizapi hmai ah an dir hlanah cun thisen phuhlam kut in an thih nakhnga lo tinhmi a si. A cunglei i khua paruk Pathian nih a tinhmi kha mi zeicah dah si tiah cun a tanglei ah a vun chim i tinhmi nei lo i ruah lopi mi a that i lai a nawng i phuhlam dingmi pa a simi phuhlam dingmi nu a simi ṭihnak le phannak in a khatmi nupa caah Pathian nih himnak ding caah a tinhmi khua hna an si. Kan rel ṭhan rih lai. Kan rel lengmangmi Baibal biathiang Salm number ko 91 nak a lar taktakmi Baibal bia si. Himnak hmuh duh ah cungnung bik kha a fuhmi le lianngan bik huhphenhnak chungah aa dormi nih cun Bawipa nangmah cu a ka chanhtu le a ka hupphengtu na si. Nangmah cu ka Pathian na si, nangmah cu kan bochan an ti lai. Zei duh ruangah dah si tiah cun himnak mu duh ruangah nen ni ah vawlei cungah minung a simi le nunnak a ngeimi paohpaoh nih kan duhmi cu him te i um. A pahnihnak ah kan phurrit kan neihmi kha hung kan chang hna selaw kan lungretheihnak hung kan chang hna seh ti kan duh i a pathumnak zeidah kan duh rih? Lunglawm tein um ning law, hnangam tein um ning law, dai tein khua sa ning law ti kha mi zei paoh nih kan duhmi si i nun a ngeimi paohpaoh nih kan herh bakmi cu himnak a si, daihnak a si. Rawl a ngei lomi nih rawl umnak lei ah rawl kan kawlnak ding ah kan zam kan tli. A zam a dam lomi nih kan dam khawhnak ding caah damnak sizung lei kan panh. Ei, rawl um lonak hmun in rawl umnak hmun deuh a si hnga maw kan ti? A nuam lomi ram in a nuam deuh hnga maw kan ti? Ram ṭhat deuhnak kan va panh lengmang mi khi nomh kan duh, hnangam kan duh, daihnak hmu hna usih ti kan duh ruangah a si. Asinain mah cu daihnak hmu hna usih kan ti lio ah ṭih a nung taktakmi cu daihnak a kan petu pa hi kaltak riangmang in amah tel lo hin vawlei cungah daihnak kan kawl sual lai ti phan a um ngaingai. Hnangamnak hna kan kawl sual lai ti phan a um ngaingai. I hika hmun te ah kan Bible relmi chung i ka vun luh hlan te ah biahmaiṭhi bantuk tein Israel mi hna kha Pathian nih hitin a ti hna. Vun chim ta ka duhmi Israel mi cu Pathian nih Kanaan ram lut ding in a hruaimi hna an si le Exodus a ngan 33 kha rel law Pathian nih Moses sinah Moses ka biakam a si le ka biakam bantuk tein Israel mipi kha hruai hna law Kanaan ram ah cun luhpi hna asinain kei cu nan sinah kaa tel lai lo a ti. A thin a han caah Pathian a nuar. Pathian pi a nuar. Nan sinah kai tel lai lo milung khong nan si le lam ah kan thah dih sual hna lai ti bak ko. Moses nih Pathian cu a hran hram loin a nawl i Bawipa nih ka lung a ka tongtu na si caah kan kalpi ṭhan hna lai a tinak kan hmuh lai. Bawipa nangmah nai tel lo i kan sin in a kal lo dingah cun Kanaan ram zong kan luhter hlah kan kal lai lo. Na tel lo cu zeitin dah kan kal ngam lai? Nihin ni ah vawlei cungah a ralṭha bak timi hi a ralkap pa khi a si lem lo. Boxing thong a thiam pa zong khi si lem lo. Paṭhawng pa zong khi a si lem lo. A ralṭha bak tiah kei nih ka tahmi cu mah chanhtu ding Jesuh tel lo le Bawipa Pathian i bochan lo Pathian lo i khua a sa ngammi hi mi ralṭha sazin va ka chiahmi si. Ni nia nang teh Von ruat hmanh. Bawipa nih a kan tinhpiakmi hmun ah khua na sa maw? Bawipa nih aan tinhpiakmi si zeitindah nang na hman ve ti kha tuzing ah nangmah le nangmah bia nai hal i na ruah ding ka duhmi si. I Pathian nih Joshua a ngan pakulnak i kan vun relmi chungte ka lut colh lai i duhsah tein a sau deuh sual lai caah kan vun chim colh ko lai. Nan lakah ruah phak lo i mi a thatmi an um sual a si ahcun biaceihnak hmai a dir hlan ah a luat khawhnak ding le a himnak ding caah khua paruk nan timhpiak lai a ti. Judah mi Israel mi hna lak nan lak i mipem an si zongah nanmah phun chungmi an si zongah an himnak ding nan ruahpiak hrimhrim lai. Nihin ni caan ah dawtmi zumtu u le nau hna, na himnak ding ca hin Bawipa nih tinhpiakmi an nei. Christian hlabua hla kan sak. 45 nak ah kan himnak lung Jesuh a si thlitu a hran ah kan dornak. Nen ni caan ah kan himnak pi a simi Jesuh Khrih cu Pathian nih khua paruk bantukin a kan dirhpiak le a pakhatnak ka vun chim colh lai. A pakhatnak khua cu Kadet. Kadet ti a sullam cu thianhlimnak khuapi tinak si. Cu Kadet nih a chim duhmi nih nih zeidah si? Jesuh Khrih cu a thiang lomi hna caah kan thiannak a si. Mithiang lomi kha Pathian nih mithiang ah a kan pom i misual mi kha misual lo ah Bawipa nih a kan chiah i miding lomi kha miding ah Pathian nih a kan chiah i cucu kadet na ca himnak ding caah na thianhlimnak ding caah Bawipa nih a kan tinhpiakmi si. Dawtmi minung hi a thiang khomi pakhat hmanh kan um bak lo. Pathian lungking awk tlak in Pathian ca do tla in thiamco ding tlak in a thianghlim khomi pakhat hmanh kan um bak lo. Cucaah Pathian nih kan thianhlimnak ding caah Jesuh a kan tinhpiak i Korin kuat khat ah ngan pakhat a me 30 nak ah Jesuh Khrih cu kan caah dinnak ah, felnak ah, thianhlimnak ah, tlanhnak caah Bawipa nih a kan tinhpiakmi si. Cucaah phorhlawt a duhmi paohpaoh nih Bawipa le a tuahmi lawngah kan i phorhlaw hna seh. Dawtmi nen nih ralṭha tein Bawipa kan panh ngamnak, ralṭha tein aw vancung ram cu ka ta si kan ti ngamnak, ralṭha tein kei cu khammi fa ka si kan ti ngamnak, ralṭha tein kei cu Pathian cohlanmi ka si kan ti ngamnak hi kanmah ah phorhlawt ding zeihmanh a um lo. Kadet Jesuh Khrih kan thianhlimnak a si. Kadet cu thianhlimnak khua. Thianghlim lomi thianghlim ah co kan si. A thurhnawmmi kha miding ah pom kan si. Cucaah thianhlimnak a thapkhatnak Bawipa nih Khrih Jesuh ah mithiang ah a kan co. A pahnihnak ka lut colh lai. A pahnihnak khua cu ti Sikem. Sikem. Sikem hi a sullam cu phurrit cumnak asiloah thilrit i hrawm asiloah thilrit phurṭi ti kha a sullam nih a langhtermi a si. Dawtmi nihin ni ah zei thilrit dah na nei? Zei lungretheihnak dah na nei? Zei awlokchonnak dah na nei? Jesuh nih Johan thawngṭha a ngan hlei khatnak ah phur a ri dih re a theimi vialte ka sin ah ra u. Keimah nih nan thilrit kan chan hna lai i dinhnak kan pek hna lai a kan ti. Sikem thilrit ṭhumnak ding caah Jesuh thilrit kan ṭhumnak ding caah Jesuh kan thilrit a kan chang khotu pa si. Nin ni ah Bawipa hmai ah hin vel thiam phun le teimak phun hi ahohmanh um hram hlah usih. Minung cu mi teima kan si ti kan langhternak dingah khin ma si zei dek. Mi nih ka dua na thil kha rit tuk lai in chawng ning kan ai poi lo cu kai hnek kho ko cu a a hau lem lo ti hna khi kan hmang cu. Asiloah cutin in tuahpiak ning ti zongah ka duh le a hau lem lo keimah nih kai hnek lai keimah nih ka ti ko lai kan ti. Cucu minung lei i kan teimaknak pakhat si a hmaan ko. Asinain Bawipa hmai ah cun teima hlah. Na thilrit kan chan lai a ti ahcun elo ti law Bawipa kha pan law na thilrit kha Bawipa sin ah ṭhum amah nih an chan colh lai. Na thilrit kan chan lai a titu kan Pathian a si. Sikem ti cu thilrit ṭhumhnak khua asiloah thilrit i phurhṭinak khua, thilrit i chattonnak khuapi ti si. Mah hika hmun hi ti Abraham chan lio ah khan Abraham sinah Pathian a rak i langhnak si Sikem ah hin. Abraham chan lio ah khan Pathian a rak i langhnak hmun a si. Cu lawng si loin cu Sikem hmun ah cun Abraham nih biakṭheng a rak dirhnak hmun a si. Nihin ni ah zumtu Pathian fale hna, Sikem kan thilrit ṭhumhnak hmun, kan thilrit a kan changtu kan Bawipa Jesuh Khrih si. Hallelujah. Na thilrit zei bantuk dah na Na thilrit a fa maw, a ngan maw? Chungkhar thilrit maw? Khrihfabu thilrit maw? Chaw le va lei ah thilrit maw? Lei le rai ah thilrit maw? Zawtnak fahnak ah thilrit maw? Fanu fapa cung i thilrit maw? Nupi pasal cung i thilrit maw? Asiloah nin ah zei bantuk thilrit nih dah an nenh cio i zei bantuk thilrit nih dah kan cungah rian a ṭuan? Mah cu vialte cu kan chan ko hna lai keimah nih. Cucaah cun Sikem thilrit ṭhumnak hmun ah Bawipa nih a kan auh. A pathumnak, khua pathumnak nan tin rih dingmi cu ti Hebron si lai ti. Hebron khua nan timh lai. Cu Hebron khua cu ti ai ralmi hna zong i remnak hmun a si i hawi i komhnak khua, i remnak khua, i dawtnak khua a si. Ai ralmi zong Hebron ah cun an i daw. Ai huami zong Hebron ah cun an i daw. I remnak hmun, i hawikomhnak khuapi a si lai. Cucaah cun nihin ni ah Bawipa nih kan caah van le vawlei remnak a sernak hmun cu kan Hebron cu Jesuh kha si. Philh hram hlah usih. Pathian le minung ral a si cangmi, Pathian le minung ai daw kho ti lomi, Pathian le minung zeitik hmanh i ai tong kho ti lo dingmi kha kan Hebron khuapi a simi Jesuh Khrih ah Pathian nih remnak a kan tuahpiak. Hi ka khua i ka hmun ah in kan vun zoh ta ding ka duhmi cu kan Bible chungah Asael a rak thattu pa Abner kha na mitthlam ah vun cuanter law Samuel pahnihnak a ngan pathum na rel tikah a me 22 34 39 tiang na rel tikah a dihlak in ka vun chim ti lai lo i Asael a rak thattu pa Abner cu ti Hebron ah khan a um ti lo i Hebron in a rak chuak cang ee ti. Mah cu Hebron in a rak chuak cangmi Abner nih khan Hebron i a rak um lio zongah khan David rawiphiar a rak duhnak thinlung he David rawiphiar duhnak thinlung he a rak um i Hebron ah cun i ralnak le i dawt lonak a um khawh ding a si lo caah Hebron nih a chuah caah a rak thi i thah a rak ton i Hebron hauka ah a rak thi i David nih a vun ṭahnak te kha zoh hmanh Abner na kut le na ke zong ṭem a si lo nain dah ngai misual thi in na thi ko e a rak ti. Nihin ni ah zalong tein Bawipa nih i hawikomhnak ser a kan duh i Bawipa he hawikom ah ser a kan duh i Khrih he pumkhat ah ser a kan duh i Khrih he hawi le kom bantuk te tlonter a kan duh lio ah nihin ni caan ah khoika hmun ah dah na um? Hebron ti cu hawikomhnak hmun a si. A palinak ka kal colh lai. A palinak khua cu Bezer si. Bezer timi khua cu a sullam cu khuakulh fek asiloah hmun sangpi tinak si i palkai zong a har a kulh a fek tukmi khua a si caah mikip nih palkai khawhmi khua a si lo, mikip nih va luhhnawh khawhmi khua a si lo. Cucaah cun hawidawt nihin ni caan ah kan himnak kan kulhpi cu Bawipa a si. Kan Bezer cu kan Pathian a si. Cucaah Salm number 46 nak na rel tikah Bible kan vun rel ta lai. Salm number 46 nak te kha Salm number 46 nak ah Pathian cu kan i dornak le kan thazaang a si i harnak caan ah a kan bawm zungzaltu a si. Cucaah cun vawlei cu i hnin in tlang cu rili cungah tla hna hmanh selaw ka thin a phang lai lo. Rili tilet cu tho in awn hmanh selaw tlang cu i hnin dih hmanh hna selaw zeihmanh ka ṭih lai lo i ka thin a phang hrimhrim lai lo. Nihin ni ah kan himnak kan kulhpi Bezer kan Pathian. Zeidah na ṭih? Zeidah ka tong sual lai ti na thin a phang? Bawipa cu kan kulhpi a si, kan hauhruang a si, a kan kulhtu a si, kan himnak a si. Cu Pathian a neitu hi mi thluachuak, mi lunglawm kan si ti kha tuzing caan ah kan philh lo ding ah ka duh. Psalm number 125 nak kan vun rel ṭhan ta hmanh lai. Psalm number 125 nak ah a hme pakhatnak. Bawipa aa bochanmi Zion tlang bantuk an si. Zion tlang nin khawh zong si lo, ṭhial khawh zong si lomi bantuk an si. Tlang nih Jerusalem khua kha an kulh bangin Bawipa nih a mi cu a kulh hna. Atu thawk in zungzal tiang in a kulh hna. Tlang nih Jerusalem pi a kulh bantukin Bawipa nih a mi cu a kulh zungzal hna. Atu thawk in zungzal tiang a kulh hna. Dawtmi nihin ni ah Bawipa cu kan hau hruangpi si. Kan bezer, kan kulh hngetpi Bawipa cu kan hau hruangpi a si. Bawipa nih a ka kulh ko, Bawipa ka sin a um ko, Bawipa nih a ka ven ko ti a hngalmi cu an hna ngam tuk. Kan Bible a vun zoh ta man David siangpahrang a hna ngam khawh ning, a hna ngam khawh ning. Mi nih an ṭihmi zong a ṭih bak lo. Mi an thin a phan lio zong ah a hna ngam tuk. Mi an lungre thei lio zong ah a hna ngam tuk. A u le hna Pathian chiti thu Pathian nih raltuk a cawntermi hna Saul ralkap Pathian chiti thu a simi pa i Goliath an ṭih tuk lio ah khan David ca hna he ngam kho tuk. Goliath a ṭhawnnak nih a buaiter ve lo i Goliath a hriamnam zong nih David a buaiter ve lo i Goliath a thil ti khawhnak le a raltuk thiamnak nih David a buaiter ve lonak kha David a ṭhawn ruangah a si bak lo kha. David hriamnam ṭha nei ruangah a si bak lo kha. David nih thil a ti khawh tuk ruangah a si bak lo kha. David nih Goliath a ṭih lonak, a lungre a theih ve lonak, dongruk le khap khat pi a simi a ral hriamnam ah a turu taktakmi David Goliath pi David nih a ṭih ve lonak cu Bawipa cu ka hau hruangpi si ti pei a fian cu. Hallelujah. Dawtmi tu zing caan ah tu chun ni ah Bawipa cu kan hau ruangpi a si ti na fian ahcun zei bantuk thil hmanh ra hmanh hna selaw ṭih awk a um lo, thinphan awk a um bak lo. Dawtmi Bawipa cu kan hau ruangpi si. Elijah, Elisa le Gehazi a salpa te kha zoh hmanh. Bawipa cu a ka kultu a si ti a fiangmi Elisa nih cun Syria mi nih an kul dih i thah ding i an dum lio zongah a hna hi a ngam tuk i a salpa nih ka bawipa aw kan thi lai hi zaam cang ko si Syria nih an kan kul dih cang hi a ti lio ah khan Elisa cu a hna ngam tuk le anmah leiṭang hnakin pei kan leiṭang an tam deuh cu ti ziar ko. Amen. An leiṭang hnakin pei kan leiṭang an tam deuh cu. A umtuning cu Bawipa nih a venmi ka si ti aa hngalmi hna caah cun thin a phang lo. Kan Bible ah hin Bible relmi le scholar Bible kan pale pawl nih an chimmi ah kan Bible chungah hin e ti ṭih hlah timi biafang te hi voi 300 le voi 60 le voi nga aa ṭial ti si. Ṭih hlah timi biafang hi voi 300 le voi 60 le voi nga aa ṭial i zei ruangah dah a zat theng te cu Bible ah a ṭial ve hnga ti hi an vun tuak ṭhan tikah hu hi ruangah pei a si hi tiah an vun fian bakmi cu kumpi kum khat chungah hin ni 300 le ni 60 le ni nga um ko. Bawipa nih hin nifa tein pei ṭih hlah a kan ti ko hi ti an i fiang bak. Tuzing caan ah tuchun ni ah nang zong Bawipa nih nifa tein ṭih hlah, ṭih hlah, ka fa, ka fa ṭih hlah a kan ti peng caah a kan kultu kan khuakul hngetpi a simi Bezer Bawipa cu kan himnak a si. Amen. Zeizong kip in a kan himtertu kan Pathian a si. Vawlei nih a chuahpimi fahnak, vawlei nih a chuahpimi ngaihchiatnak vialte lak zongin him te a kan chia khotu kan Pathian a si. Amah belte hi ka ah a ping in Bible bia kan i lak sualnak hnga lo ding caah a ping in Pathian bia kan i lak sual hnga lo ding caah ka vun duh tami cu zawtnak lakin himnak, ngaihchiatnak lakin himnak, lungretheihnak lakin himnak, ral hna lakin himnak ka ti tikah dotu na nei lai lo, zawtnak na in lai lo, fahnak na in lai lo, lungretheihnak na tuar lai lo ti zong khan Pathian bia kan lak lo dingah a biapi ngaingai. Mi tampi cu him kan timi hi neih lo lei kam i him ah kan ruah. Ziah Bawipa nih zawtnak lak zong in kan ven hna lai a kan ti ṭung. Ziah ka zawt ne? Ziah ngaihchiatnak lak zong kan ven hna lai a kan ti ṭung. Ziah kan ngaih a chiat ne? Thihnak lak in kan ven hna lai a kan ti ṭung. Ziah kan thi ne? Tiin question biahalnak chu a fawi te. Dawtmi nihin ni ah Pathian nih hin tong lo dingin ven a kan timhmi tu si loin ton khawhnak ding tu in Bawipa nih thazaang peknak lei in a venmi kan si ti kha Pathian fale nih kan philh lo dingah ka duh ngaingai. Kan Bible vun zoh ta hmanh. Joseph cu a ule nih an huat. Huatu lak i huatu nei lo dingin Bawipa nih a veng lo i huatu lak in Bawipa nih a ven. I cu bantukin Israel mi zong ral an nei. Ral nei lo dingin Bawipa nih a veng hna lo. Ral lak in Bawipa nih him tein a ven hna. Zori zawtnak damnak kongah kan Bible chungah mizaw tampi Pathian mi le fa hna tampi a um. Paul hrimhrim zong a zaw, Timote zong a zaw, Pathian mi hna tampi zawtnak lakah an caan an hmang ko nain zawtnak nih a chuahpimi ngaihchiatnak le lungretheihnak kha tuar ve loin Bawipa nih cuka chungin teinak a pek hna i an nunnak te a ven zungzal hna ti kha kan Bible ah fiang tein na hmuh lai. Paul le bang cu ka zawt ruangah dok nan sinah thawngṭha ka rak in chimh khawh kha aw ti tiang khan a ti phah kha. E zohhmanh Pathian nih lungretheihnak zong tampi a tonter i Paul khual a tlawn lio ah thlichia le tilet nih a den ciammam i an lungre a thei. Lawng chung i ummi vialte an lungre a thei kan thi dih lai an ti lio ah Paul nih cu lungretheihnak a rak tonmi vialte kha khuaruahhar in Bawipa nih hman a duh caah Malti khua timi tikulh an phak tikah Bawipa nih khuaruahhar in mizaw tampi a damter i khuaruahhar in Bawipa nih Paul zong a rak ven kha na hmuh lai. Rul nih a kut a cuk kha zong Bawipa nih a ton a sen zeicah Bawipa nih a sunparnak langhter a duh caah a si. Dawmi kan pa dawtmi kan Pathian fale hna nen ni caan ah Bawipa cu kan biazar khua si a kan kulhtu si kan khuakulh ngetpi a simi Pathian nih hin tong lo zong hmu lo zong tuar lo zong in Bawipa nih a kan ven si loin cu kan ton kan hmuh kan ton tuarmi thil cu tei khawhnak ding tun Bawipa nih a ven zungzalmi kan si ti kha kan philh lo dingah ka vun duh. A panganak ah nan tin dingmi khua cu ti Ramoth khua si lai e. Ramoth ti a sullam cu cawisanmi tlangsang khua mi nih an phenh khawh lomi zeihmanh nih a phenh khawh lomi tlang cung i tlakmi khua cawisanmi khua dawtmi nihin ni ah nangmah le nangmah kha ka si ka ti kho ka ṭhaw cu e kha e tiah nangmah le nangmah i cawisan ding si loin a kan cawisangtu ding cu Bawipa si. Peter cakuat pakhatnak na rel tikah a ngan panganak na rel tikah Bawipa hmai ah cun dai tein um ko. A caan a zat tikah amah nih aan hlorh te ko lai ti ko. Dawtmi minung i cawisan cu a cawisangtu pa minung a lung a awi ti lo cu a ṭhumh bak ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a cawisan cangmi cu minung nih ṭhumh an timh len zongah Bawipa nih a domh peng. Tuchun ni ah Ramoth Bawipa nih a cawisanmi minung nih cawisanmi sinak ah maw i lawm tim lai ci minung nih hlorhmi sinak khi maw kawl lai ci Bawipa nih mi zei bantuk dah hlorh hna tiah cun toi ai dormi hna Bawipa mit Bawipa a zohmi hna Pathian lei ah a mit a aumi hna kha Pathian nih a cawisan hna. Nen ni ah nannih cu tlang cung i tlakmi khua nannih cu tlang cung i tlakmi khua nan si zeihmanh nih phen khawh lomi khua nan si ni bia mi hmaika ah lang ding i a kan ser duhtu kan Pathian a si mi hmaika ah cawisan a kan duhtu kan Pathian a si. Tuzing caan ah ṭha tein ruat hmanh. Pathian nih Joseph zong cawisan a duh tikah cawisan dingmi a si dingmi cu ṭhumh ta kha Bawipa nih a sian. David a cawisan lai ah Bawipa nih a ṭhumh ta. Cawisan dawk ding a kan cawi cawisan kan si khawhnak ding caah Pathian nih a niamnak hmun te a kan ṭhumh ta ko lai. Zohman ka nalh ṭhan lai mu. Joseph vawlei hril lawng hmanh si loin mu vawlei hnak i a niam cem ah dawh Bawipa nih a ṭhumh le a unau hna hmangin vawlei khur chungah Joseph a phak ko cu. Ka duh tuk eh. Dawtmi nih na thazaang rak la ve nik. Bawipa nih an cawisan khawhnak ding ca cun Bawipa nih an ṭhumh zong kha amen rak ti ta. Bawipa nih cawisan khawhmi kan sinak ding caah keimah kan rak tinak vialte a tlak ta lawng ah khan Bawipa nih cawisan a kan timh. I uah hlah, i phorhlawh hlah, ka ti khawh e, ka ṭhawng e, cuti ne khati ne ti i phorhlawh hlah. Tuchun ni ah hi na dirhmun tiang aan cawisangtu zong hi Pathian fawh si cu. Pathian ai lawmh lo sual ahcun Pathian ai lawmh lo sual ahcun na dirhmun ka Bawipa nih na ram an pheh sual lai. Nen ni ah ah online tampi atu lio cu media chan cu va si ko. Online chungin ca tampi kan vun rel i Facebook ah aa phunphun in ca kan vun ṭial i media nih ca kan vun ṭial cio tikah phorhlawtnak thinlung keimah tinak thinlung te ka ti khawh ka tuah khawh tinak thinlung te i caṭialmi hi tam ngai kan hmuh le sia hi a rem lo ngaingai sia hi a rem lo ngaingai nen nia dawtmi Bawipa nih cawisan a kan duh cun maw a kan ṭhumh hmasa duk aw. Vun zoh ta hmanh phundang a ka ruat hram hlah u. Ka vun chim lai i ai cu ngai cu tiah ma ka ti siang lai ciu. Ni nih kan Laimi tampi vawlei cung ram kip ah kan phan le Bawipa nih a kan cawisan. A kan cawisan bak ko. Vawlei cung ram kip ah Europe ram ah kan phan. E hmun kip ram kip ah ram ṭhatnak ah ram nuamhnak kan va phan i mah cu kan na va phak hlan i Bawipa nih kan Laimi a vun kan thlak rupnak kha na mitthlam ah vun suai ta hmanh. Mi duh lomi thil phurhnak bo in dakaw. Mu mi kal ngam lonak hmun i kalnak in dakaw. E a tawinak in vun chim siu pawṭa phurhnak ram in dakaw. Cuticun mi ram ah kan va kal le mi kul ṭuan tein tangdor tein thinphang tein awlokchong tein Bawipa nih a kan ṭhum cikcek hnu dakaw tuchun ni kan umnak ram nuam le ram ṭha le inn ṭha le lo ṭha hna ah Bawipa nih a kan cawisan ko cu i phorhlaw lai ciu phorhlaw lai ciu keimah dirhmun tein vun chim ta ko ning mipi keimah kong chim tiah ka ti sual lai ciu Pathian rian ṭuan ti cu pastor kan rak ṭuan le a kenkip la kan vak le khuate ah kan ti khuapi ah kan ti hmun kip ah kan rak vak le Bawipa nih zumtu mi hna le dawtu hna hmangin inn le lo te dornak ding ruah surh lo nilin lo te i Bawipa nih a kan pek tiang ah hin inn hlei sarih ah kai ṭhial. Inn hlei sarih bak a kai ṭhial Thlantlang in Kalimi in Rangoon in kai ṭhialnak i inn hlei sarih a si bak ah Bawipa nih keimah umnak ding inn te a ka pek. Kai ua ngam bak lo. Kai ua ngam bak lo. Ka sining te kai hngal. Nihin ni ah Bawipa nih cungsang pia kan cawi i tlangsang ah Bawipa nih a kan khin i mi hmu le mi theih le mi hngalh ah Bawipa nih a kan chiah tikah ka timi thinlung ma nei cicit lai cu lo. Jesuh min in kan cah hna. Pathian nih a huat bikmi cu ka si. Ka ti khawh ka ṭhawng. Dawtmi Ramot tlangsang khua cawisannak khuapi dirhmun ah Bawipa nih a kan dirtermi hi a sunglawi tuk dakaw. A niam bik hmun i Joseph vawlei tang hril ah thlak lawng si rih lo. Vawlei cungah le khoika ram paoh ah thawngtlak vialte lakah ning a zak cemmi maring mu tlaihhrem mu bakin thawng an thlak. Zeitluk ningzak dah si. Sihmanhsehlaw cu vialte cu Joseph nih keimah cawisannak ding ca Bawipa nih a tinhmi a si ko lai ti zong khi a ruat theng men lai lo nain a thei zong a thei theng men lai lo nain Bawipa nih a ca a tinhmi si ca Joseph cu awn au lo tein ka khat man holh lo tein a inn peng i amah nih sohlua ṭin hau lo tein Prime Minister Pathian nih pek ko. Nen nih in aw Pathian nih a cawisanmi siohlua hau lo cu siohlua ṭin chom si lo cu kan Lairam kan Laimi dihlak ramkip i ummi vialte zong ka khuaruah har ngaimi cu Khrihfabu hna khin dawh reverend hna kan hal cu aw ka khuaruah har ngai cu reverend hna reverend ti suma upa dawk a tlakmi tinak si cu Tikharoya ti bak si le reverend na hi cu hung ka pe u ti hal ding khi si lo cu nihin ni caan ah hal chommi si lo Bawipa nih a tling a za timi a pekmi hna cawisannak si Bawipa nih sunparnak co ko seh kan Laimi hna ramkip ah Bawipa nih a kan cawisan mifim tampi kan um neinganzi tama tampi kan um bata zi zong in min nei tampi kan um sipuazi zong in mirum ṭha ṭha tampi kan um mi ramdang hmanh ah min nei tete in cathiam tampi kan ummi hi a kan cawisangtu Bawipa a si ti kha zeitik hmanh ah philh hram hlah usih. Kan Laimi tham cu aw Khrihfa kan rak si hlan le cawisangtu pa kan rak hngalh hlan le bang ahcun Laimi tham cu lupawng ai ponmi le bia ai kaihmi pei kan si ko cu. Ca hmanh a rel thiam lomi pei kan si ko cu. Sui ha hmanh a hmu bal lomi. Naite cu ka kawl lengmang mi ka vun hmu le YouTube ah Carson le Laura Laitlang an rak phaknak video te kha HBA mino pawl nih an vun tuah le an vun kan thlah piak le ka rak mu le kai nuam kho tuk i mah cu ka zoh ka tha hi a nuam tuk. Carson le Laura Laitlang an rak phak lio ah sui ha man a hmu bal lomi Laimi atu le bang ahcun aw sui ha cu chim hlah, sui hen ching kan ti le kan ke ah sui kan khi kan khi cang. E kan foot ching kan ti, hen ching kan ti, kan hngawng ah a rual rual in kan i oih, kan hna a tom tom in kan i thlai, kan kut ah nazi tiang in sui nazi tiang kan i khih khawh cang. Hi vialte kha dirhmun i leidip lak i a rak ṭhu komi hi dirhmun a kan phaktertu hi Jehovah kan Pathian a si caah kan Pathian lawng nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun khoika hmun na phak poah ah ai uah ngam ding hrimhrim kan si lo. Tuchun ni ah vawlei tuanbia an ṭialmi na hmuh lai, na theih lai. Vawlei cungah a si a rak fak bakmi tiah an rak timi cu Korea ram an si ko hi. Korea ram an si rak fak tuk i banhla pum khat bak an rak i cheu ti si kha an tuanbia ah. Asinain tuchun ni ah Korea cu Bawipa nih thluachuah pek ciammam tikah Bawipa nih hi tluk in a kan cawisan ti an hngalh le Korea miphun dihlak nih Pathian an ṭih le vawleicung ramkip ah mission rian an ṭuan. Pathian an ṭih bak. Dawtmi nihin ni ah kan i Laimi cu kan i uah kho tuk le kan i uah kho tuk le a poi kho taktak. I uahnak vialte a kan thlak piaktu Bawipa nih kan uahnak a kan thlak i cung sang a kan cawitu Pathian tu kha thangṭhatnak a pe khotu si hram hna usih ti kha tu zing caan ah thawngṭha bia in thazaang vun pek kan duh hna. Bawipa nih a kan cawisan tikah maw i uah lai ci lo? Bawipa nih dirhmun ṭha an pek tikah maw i uah lai ci lo? Nihin ni ah tete khannak aw kan theihmi tete le kan chim lengmang bantukin online tete in thawngṭha bia kan vun ngaihmi tete a siseh, media i ca vun ṭialmi tete, Facebook ca ṭialmi tete a siseh, kan in ti piak, kan in tuah piak, ka e cu e kha e ti bantuk tete zong kha Jesuh min tein tlawm chin lengmang selaw Bawipa tu hi sunparnak co chin lengmang ko seh. Ramoth Bawipa nih a cawisanmi khuapi a paruknak ah Kolan ti seh. Kolan khua nan tim lai. Kolan khua timi cu lunglawmhnak khuapi. Lawmhnak khuapi. Dawtmi vawlei cungah hin lawmhnak a tling lo ti kan hngalh. Kan i lawmhnak taktak cu Bawipa lawnglawng ah khan a si. Lunglawmhnak dik tak cu Bawipa sin a rami lawng si. Bawipa sin a rami thluachuahnak cu ngaihchiatnak a chuahpi bal lo. Nihin ni ah Bawipa nih a kan tinhpiakmi khua paruk chungah zumtu a fale hna ai din thiammi kan si khawhnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak selaw Kadet, Sikem, Hebron, Pazer, Ramoth, Golan hi khua hna hi ruah lopi lai a nawngmi pa ai dornak ding le a himnak ding caah Bawipa nih a tinhmi khua si. Cu vialte cu khoika ah dah tlin? Himnak hmuh dawh Bawipa fuhmi Jesuh Khrih ah a dihlak in a tlingmi si ti kha tuzing caan ah Pathian bia kan i ruah duhmi si law Pathian bia kan dihlak ca thluachuahnak pek cang ca kan Pathian min thiang thang ṭha seh. Amen.